Lekcja 43. Słownictwo z polskiego na angielski. Być może. To po angielsku. Maybe. Maybe. Całkiem. Quite. Quite. Co najmniej. At least. At least. Jak dotąd, tak daleko? So far. So far. Kilka. No to są obydwa słówka, które znaczą kilka. Najpierw a few i drugie several. A few, several. Nie mniej niż. Not less than. Not less than. Wiele. Many. Many. Niewiele. Few. Few. Sporo. Quite a few. Quite a few. Około. About. About. Para. A couple. A couple. Prawdopodobnie. Probably. Probably. Prawie, niemal. Niemalże. Nearly. nearly. Prawie, o mało co. Almost. Almost. Raz lub dwa razy. Once or twice. Once or twice. Nie więcej niż. Not more than. Not more than. Tak niewiele. So few. So few. Zbyt wiele. Too many. Too many. Tak wiele. So many. So many. Zbyt mało, zbyt niewiele. Too few. Too few. Tuzin. A dozen. A dozen. Wystarczająco. Enough. Enough. Tylko. Only. Only. Zbyt. Tu. Kilka razy. a few times. A few times. Wiele razy. Many times. Many times. Niewiele razy. Few times. Few times. Tylko raz. Only once. Only once. Sporo razy. Quite a few times. Quite a few times. Zbyt mało razy. Too few times. Too few times. Parę razy. A couple times. A couple times. Zbyt wiele razy. Too many times. Too many times. Tak niewiele razy. So few times. So few times. Tuzinę razy. A dozen times. A dozen times. Tak wiele razy. So many times. So many times. tylko niewiele razy. Few times only. Few times only. Kilka razy. Several times. Several times. I ostatnie. Kilkadziesiąt razy. Dozens of times. Dozens of times. Ok. I w ćwiczeniu te wszystkie słówka tam, gdzie jest ilość razy, z tymi przysłówkami i tak dalej, wszystko powtórzy się 2 razy. Także w ćwiczeniu mamy 44 przykłady, więc 44 miejsca i ile razy w tych miejscach, czyli każda z tych opcji będzie 2 razy powtórzona. Także mam nadzieję, że po tej lekcji większość z tych słówek będzie utrwalona i część z nich powtórzy się w ćwiczeniu 18 w klasie 3. Dziękuję.